semua, balik lagi dengan aku Tasha. Ini kan aku sudah lama banget gak bikin video, dan sekarang aku mau bikin video tentang buat kado. Itu buka paket. Ini tuh sebenarnya punya mama aku, tapi aku mau buka ini. Ini yang satu dari Shopee, yang ini apa? CNE. Wah, apaan? Oke, kita buka yang dari Shopee. Bisa. Ya, oke. Sampai. Oke, kita buka dulu. Aduh, tangan dong. Oke, kita buka dari sini dulu aja. Bisa. Ini ada. Oke, aduh, biasanya bengkok guys. Oke, benarin mamaku aja ya. Oke, kita pegang kameranya dulu. Oke, susah bukanya sampai pesonya bengkok no. Pakai Shopee. Tuh itu yang dari Shopee itu kue, yang dari ini tuh yang ini bukan dibuka, yang belum dibuka ini itu adalah kue juga. Yang ini rasa dari Bali guys. Oh, yang ini dari Bali guys. Lupa pakaian. Yang ini dari. Oke, kita tunjukin ya cupcake-nya. Oke, ini dia. Paisus dari Bali. Jesus dari Bali. Banyak banget guys. Tengok tuh. Seberdos. Oke. Tuh. Bali. Oke, Mas Bali. Kebalik ke ya? Oh, enggak kebalik. Nih. Di bawahnya. Nih. Selesai videonya guys. Oke, sekarang kita buka yang satunya. Tuh. Kita cobain satu ya nanti guys. Enggak. Ah, ini buat aku. Jangan aku kena. Enggak. Oke. Kita buka yang kue cupcake yang satunya. Jek, gue sobek kawan. Loh, aku bisa. Kita buka dari capresnya aja ya. Capres. Sini tangan. Mana? Ini lo belum. Kok coba tuh? Buka lo mamanya. Oke guys. Itu lo hukum. Telepon. Oke, kenalin mamaku aja ya, susah. Oke. Oh my god, guys. Kalian denger nggak suaranya tadi? French fries laut. Coklat. Yang rasa coklat. Enyaknya kalau ini rasa. Original. Ini rasa original. Kebalik. Original. Kita Wes, dadah. Oke. Sudah selesai unboxingnya. Kita udah selesai ya unboxingnya. Aduh. Kita habisin dulu. Oke. Dari sini dulu videoku. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Jadi aku